Wielkie brawa dla Dominika. Na okoliczność dzisiaj dziadka i babci, no ale jestem dziadek, także nie wypadałoby mi o dziadkach, a więc dla babci sobie powiem pod adresem. A więc synuś, czy babcia pracuje? Takie jest hasło. Synuś w mieście, córka w mieście, babcia sama jest nareszcie. Babcia wnuki wychowuje, babcia przecież nie pracuje. Synuś w mieście dyrektorem, córka w banku inspektorem, babcia sprząta i gotuje, babcia wcale nie pracuje. Babcia wcześnie rano wstaje, krowy doi, jeść im daje, potem wnuki przypilnuje, babcia wcale nie pracuje. Babcia ma niewielkie pole. Kto obrabia babci rolę, kto tam sieje i żniwuje, babcia wcale nie pracuje. Ni urlopu, ni wolnego, ani dnia chorobowego. Mówią, babcia nie choruje, babcia wcale nie pracuje nawet. Bolą nogi, boli serce, reumatyzm łamie ręce. Mówią, babcia nic nie czuje, babcia wcale nie pracuje. Babcia składa wciąż dolary, babcia liczy czas do pary, podzieliła wszystkie wnuczki, a na starość siedzi w kucki. Ani serca, ani swobody, ani szklanki ciepłej wody, babcia nic nie potrzebuje, babcia wcale nie pracuje. Babcia siedzi wciąż strapiona, bo z pieniędzy ogolona. Babcia nic wam nie potrzeba, znów paciorek idź do nieba. Dziadek czeka w niebie długo, już przygadał sobie drugą. Babci nic już nie wyleczy, taki jest to los człowieczy.